أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Муслимица бицараб хӀадисалда цо къоялъ Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, дандчӀвалев вуго ХӀанзалат ал-Усайдию абулев сахӀабиявгун, радияллагьу гӀангьума. Гьеб мехалъ нилъецаги цӀехолеб киниха цоцазул ахӀвал-хӀал. Абу Бакар асхӀабас цӀехолеб буго ХӀанзалатида: «Я ХӀанзалат, щиб хӀалда дур бугеб?» – абун. Гьеб мехалъ абулеб буго ХӀанзалатица: «نافق حنظلة», ХӀанзалат мунафикълъун лъугьанила абун. Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «Субханаллагь! Ай, гьеб бугоха гӀажаиблъи гьабун абулеб рагӀи, дуца абулеб щибила, кинила мун мунафикълъулев?» Гьеб мехалъ ХӀанзалатица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «Гьав вукӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хъвадарухъан. Гьас абулеб буго, ниж рукӀуна аварагасда аскӀо, гӀалайгьиссалату вассалам, нижее аварагас бицунеб букӀуна алжаналъулги жужахӀалъулги, гьедин аварагас бицунеб мехалъ нижер черхалъул хӀал, нижер иман букӀуна гьаб алжан-жужахӀ берда цебе бугеб гӀадин. Гьедин иман камиллъун рукӀуна ниж. Ва ниж аварагги тун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рокъоре тӀад руссараб заманалъ, عافسنا الأزواج والأولاد والضيعات, рокъор лъималгун лъадигун, цинги рукъалъул ишазде ниж руссараб заманалъ, нижеда гьеб кинабго аварагасда аскӀоб букӀараб хӀал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀочона». Гьеб мехалъ Абу Бакар асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «Аллагьас гӀаги, гьебго хӀалги букӀунеха нижерги, дирги букӀунила гьебго хӀал. وانطلق بنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, рачӀала нилъ аварагасухъе инзе, гӀалайгьиссалату вассалам, эб бугеб проблема бицунха», нилъер мацӀалда абунани. Гьанже аварагасухъе щведал, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги Абу Бакар асхӀабас абулеб: «Я Бичасул Расул, ХӀанзалатица абулеб бугилаха, гьадинги-гьадинги жив мунафикълъун лъугьун вугин», – абун. Аварагасги цӀехолеб: «وما ذاك, щайдила гьеб, ле ХӀанзалат, щай дуца гьедин абулеб, кин мун мунафикълъун лъугьун вугев?» – абун. Гьеб мехалъ гьас аварагасдаги бицунеб буго гъобго жо Абу Бакар асхӀабасда бицараб, радияллагьу гӀангьу: «Я Бичасул Расул, ниж дуда аскӀор ругеб заманалъ, дуца нижее алжанги жужахӀги бицунеб, хутӀарабги бицунеб заманалъ, нижер букӀуна иман, гьаб битӀахъе жужахӀги алжанги берда цебе бугеб гӀадин. Ва мунги тун рокъоре тӀад руссараб заманалъ, лъимал-хъизаназдехун, магӀишаталдехун ниж руссараб заманалъ нижеда кинабго кӀочон толила», – абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يا حنظلة، لو تدومون على ما تكونون عندي وفي الذكر, ле ХӀанзалат, гьаб дида аскӀор ругеб мехалъ гӀадин, нуж нужго нужедаго ругеб мехалъги рукӀунел анани, нужеца Аллагь рехсеги даим гьабулеб букӀараб анани, لصافحتكم الملائكة على فرشكم وفي طرقكم, малаикзабаз нужер кверал росилаан, малаикзабаз нужеде зиярат гьабилаан букӀараб. ГьедигӀанги нуж хиралъиялъха». Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ولكن يا حنظلة ساعة وساعة وساعة». Киннигилаха, ХӀанзалат, цо сагӀаталъ инсан гьадин вукӀунилаха, цоги сагӀаталъ додин вукӀунила, нахъеги гьадин лъугьунила. Ай, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ХӀанзалатилги Абу Бакар асхӀабасулги, радияллагьу гӀангьума, кӀиязулго ракӀ гӀодоб биччазабулеб буго. Нилъ кидаго гӀибадаталда цинги даимлъун рукӀунаро, рес букӀунаро хъизан-лъималазеги руссинчӀого, магӀишатги гьабичӀого. Цинги гьеб батӀаго гьелъул магӀна кколаро мун мунафикълъун лъугьана абураб. МагӀна гурин гьелъул абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ХӀанзалатида. Диналъул вацал, гьединаб жо бугоха иман. Нужеда щиб ракӀалде щвараб гьаб хӀадисалъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Валлагьи, дида тӀоцебе ракӀалде щвана гьаб хӀадис бихьарабго, рагӀарабго, ракӀалде щварабго Рамазан моцӀ. РакӀалде щвана аварагасул абурал рагӀаби ХӀанзалатида: «Ле, ХӀанзалат, нуж гьелда даимлъулел рукӀарал анани, нужухъе зиярат гьабизе букӀана малаикзабаз. Нужер кверал росизе рукӀана малаикзабаз», – абун, рокъорги къватӀирги. Гьединго нилъги, диналъул вацал, гьадаб Рамазан моцӀалъ букӀараб хӀалалда даимлъулел рукӀарал анани, нилъ киналго вализаби лъугьинзе рукӀана. Валлагьи, лъугьинзе рукӀана киналго вализаби. Кинниги нилъ гьедин рукӀунаро, нилъехъа гьебги бажаруларо. Амма цо ракӀ унтулеб жо буго хӀакъикъаталдаха, валлагьи, диналъул вацал, битӀун абуни, цебе-цебеги бицана, ну кинниги гьаб Рамазан моцӀ лъугӀун гьалеха гьанже бащдаб моцӀ гӀанасеб гурин заман инчӀо, букӀараб хӀалги лъугьараб хӀалги бихьараб мехалъ, ракӀ унтичӀого букӀунеб гьечӀо. Гьадаб дида, дун хӀинкъуларо, абизе кӀола гьеб киназдаго цебе. Нилъер рогьалил какда рукӀунаан, дица хӀисаб, чангоналъ хӀисаб гьабураб, гьал рузманалда рукӀунел чагӀи Рамазан моцӀалъ. Цо кӀиго чи хутӀизегӀан. Гьанже гьадигӀанго цӀакъ цинги гьеб хисила абунгицин ккунги букӀинчӀо, ну кидаго цебе-цебеги бихьараб сурат буго гьеб. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб чиясул иман букӀуна, гъолъул даражацин гӀодобе ккола, цинги эхеде борхула, иман загӀифлъула, иман къувалъула. Гьединаб хӀикматаб жо бижун буго Аллагьас гьеб иман. Элъ жакъад дие бицине бокьун буго гьеб иманалъул хӀакъалъулъ, иман чиясулъ гӀодобе ккеялъул гӀаламатазул хӀакъалъулъ. Аварагас хӀадисалда жиб бицараб ТӀабаранияс абулеб буго: «إن الإيمان ليخلق في جوف أحدكم كما يخلق الثوب». ХӀакълъунго, нужер цоязул рекӀелъ иман басралъула. Нужер тӀад ретӀараб партал басралъулеб кинигила абун. «فاسألوا الله أن يجدد الإيمان في قلوبكم», нужеца Аллагьасда гьаре, нужер ракӀазулъ иман цӀи гьабе, иман щула гьабе абун гьарила нужеца Аллагьасда. Гьединаб жо буго гьеб иман. Гьадаб Рамазан моцӀалъ букӀараб, яги мисалалъе чи унаха хӀажалде, доба букӀараб иман, Рамазан моцӀалъ букӀараб иман, гьадаб хӀажалда букӀарабги рокъоги цого иманги букӀунеб анани, Рамазан моцӀалъги, Рамазан моцӀ лъугӀун хадуги цого нилъер иман гъодин хутӀулеб букӀараб анани, нилъ киналго вализаби лъугьинзе рукӀана. Элъ бусурбанчияс хъаравуллъи кквезе ккола, хал кквезе ккола жиндир иманалъул кидаго. Гьадав ХӀанзалат радияллагьу гӀангьу, дос хал кколеб букӀараб киниги. Жив аварагасда аскӀовеги ун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир бугеб унти аварагасдаги бицун, жиндир ракӀ гӀодов буссинчӀев. Жинда кколеб букӀараб жив аварагасда аскӀов лъикӀав ва аварагасда аскӀоса нахъе араб мехалъ жив мунафикълъаравила абун. Гьадинаб ургъел букӀине ккола щинав чиясул, цинги хӀакъикъаталда цӀодорав бусурбанчиясул, хӀакъикъияв муъминчияс ургъел гьабизе ккола жиндир иманалъул. Гьанже иман загӀиплъиялъул, иманалъул къуват гӀодобе ккеялъул руго батӀи-батӀиял гӀаламатал. Щинав чияс жиндир-жиндир хал гьабе. Цинги щинав чиясулъ, дидаго борцун абунани, дилъги эб букӀуна, батӀалъи букӀунаро. Заман-заманалдасан цо лъикӀав лъугьуна, заман-заманалдасан цо-цо жо гьабулеб букӀараб, сонги гьабулеб букӀараб жакъад гьабичӀого тола. Ну, иманалъул къагӀида гъодинаб буго, гӀодобе ккола иман. Бищун аслияб жо буго, диналъул вацал, гьаб дуниялалъул рокъоса иман гьале гьаб тӀасияб даражаялдеги бахун, ине талихӀ щванани, гьеб буго чиясул талихӀ. Жакъа лъикӀав вукӀун, метер иман гӀодобе ккараб мехалъ дуниял танани, гьеб буго талихӀкъей чиясул. Гьанже рехсезин цо-цо гӀаламатал иман чиясулъ загӀифлъиялъул. ТӀоцебесеб гьеб ккола жинца хӀарамал жал гьари. Цоги-цоги нухалъ гьарулел рукӀинчӀел хӀарамал жал цо жакъад цо гьаризе бигьалъи, цо ургъел гьечӀого гӀадин гьабун тей. Гьеб жо буго тӀоцебесеб иргаялда иман загӀифлъиялъул гӀаламат. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن». Зина гьабулев чияс зина гьабуларо, жив иманалда вукӀаго. «ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن». Бикъулев, цӀогьодулев чияс жо бикъуларо, цӀогь гьабуларо чияс, жив иманалда вукӀаго. «ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن». Жа гьекъолев чияс жаги гьекъоларо, гьеб гьекъолеб мехалъ жив иманалда вукӀаго. «ولا ينتهب نهبة ذات شرف يرفع المسلمون إليها رؤوسهم وهو مؤمن». Гьединго чияс цо жамагӀаталъул гӀаммаб жо, яги цо киназего бутӀа бугеб жо бикьилалде, гьеб жо чияс майилан хъапун жиндиего кколаро. Масалалъе, нилъер гӀаммаб жо букӀараб кинигах цо заманалъ колхоз. Валлагьи, цо-цояз ккунаха гьеб, азги ккуна, дозги ккуна. Гьеб жо кколарила чияс, гьеб жо гьабуларо чияс. ГӀадамазул бер жинда бугеб, киназего бутӀаги кколеб, бикьилалде цебе гьеб жо чияс гьабуларо иманалда вукӀаго. Ай, иман камиллъун жиндилъ букӀаго гьеб жо гьабуларила чияс. Иманалъул уровень, даража гӀодобе ккараб мехалъ, чиясухъа бигьаго лъугьунила гьадинал жал. Зинаги гьабулила, жаги гьекъолила, бикъизеги бикъулила, гӀамма магӀишат, хӀарималъул ракь хутӀараб кинабго чияс иман гӀодобе ккараб мехалъ гьарулел жал ругила гъол. Хадуб, иман загӀиплъиялъул гӀаламатаздасан ккола рекӀел къасават. Нужеда халтанищ цо-цо заман букӀуна чиясул, имамасул вагӀзаялъ, гӀалимчиясул кӀалъаялъ, гьабураб каламалъ кутакалда асар гьабула. Цо-цо мехалъ живго ургъула чи, щай дие жакъа гьаб асар гьабураб, щай сон гьабичӀебила абун. Гъоб буго рекӀел къасавалъараб заманги, ракӀ тамахлъун бугеб заманги. РакӀ сугӀлъараб, ракӀ бицалъараб заманги, ракӀ тамахлъараб заманги ккола гьеб. Жакъад хӀакъикъаталда хал гьабунани, нилъ гьеб унтулъ руго, диналъул вацал. Цебеккунги бицана нилъеца. Гьале простой мисал. Нилъ унел руго хабаде. Хабада нилъеда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «زوروا القبور فإنكم تذكركم الآخرة». Нужеца хабаде зиярат гьабе, гьелъ нужеда хвел ракӀалде щвезабула. Хвел праздник кколищ? Хвалилъ щибгӀаги рохизе жо бугищ? Хун хадусала тем более бугищ нилъер рохизе жо? Ай, аварагас абулего, гьеб ракӀалде щвезабула нужеда гьелъ. Нилъ хабаде зияраталъ гуро, диналъул вацал, жакъад нилъгун цадахъ вукӀарав, сон нилъеда аскӀов вукӀарав, нилъер жамагӀаталъул чи, нилъги лъалев, нилъедаги лъалев чи хун дов хабалъ вукъизе, досие хоб бухизе араб заманалъ зияраталъ гӀай гурелха. Нилъер хабада букӀунеб хабар, гьале гьаб кортада букӀунеб хабар. Политикаги гьениб бицунеб буго, хутӀарги гьениб бицунеб буго. Суал лъолеб гьечӀищ, щай гъодин бугебали? Щай гурого, ракӀ бицалъун буго, ракӀ бицалъун буго нилъер. ХӀакъикъаталда инсанасул ракӀ буго гьаб ганчӀидасаги жиб хачӀаб, согӀаб жо. Къуръанда Аллагьас гьединги абулебги буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار. РукӀунила ганчӀал, жиндилъа ганчӀилъа къватӀире лъим бачӀунел, лъим берорелги рукӀунила ганчӀал. Нилъеда бихьула гамачӀ, жинда жанисан нилъеца хӀикматлъиги гӀажаиблъиги гьабула, баккун бихьула васасул тӀегь, баккун бихьула гӀурччинлъи, гӀажаиблъи гьабула нилъеца ганчӀи жаниса гьаб жо кин баккарабила абун. Гьединаги рукӀунила ганчӀал. Хадубги абулеб буго Аллагьас: وإن منها لما يهبط من خشية الله. РукӀунила ганчӀал, жал Аллагьасукьа хӀинкъун гъоркье рортулелги. Нилъеда гамачӀ бачӀараб мехалъ ккола, гьаб гамачӀ цӀад бан бачӀана, зуйн бачӀанила абун, рукӀунила ганчӀал дора магӀардаса гъоркье, кьурса гъоркье жал рортарал Аллагьасукьа хӀинкъун. Инсанасул букӀунищ гьединаб жо? РукӀунелги руго, гӀамма къагӀидаялъ кьола къимат. Хал гьабунани, цо пикру гьабе, диналъул вац, дицаги гьабе, дуцаги гьабе пикру. Ахирисеб нухалъ Аллагьасукьа хӀинкъун дур ракӀ кида букӀараб? Ахирисеб нухалъ Аллагьасукьа хӀинкъун, мунго дудаго хутӀараб мехалъ, дур бадиса магӀу кида бачӀараб? БачӀун батанани, дулъ буго гьеб иман, буго дулъ Аллагьасукьа хӀинкъи. БачӀун батичӀунани, бачӀун букӀанищин абун, дора санал ракӀалде щвезавулевлъун мун ватанани, гьеб жо буго иман загӀиплъиялъул гӀаламат. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Муслимица бицараб хӀадисалда абулеб буго: «استأذنت», дица Аллагьасдасан изну тӀалаб гьабуна, في أن أزور قبر أمي, дир эбелалъул хабаде зиярат гьабизе. فأذن لي, дие изну кьуна Аллагьас. فزوروا القبور, нужеца гьабе хабаде зиярат, فإنها تذكر الموت, хӀакълъунго хабаде зиярат гьабиялъ хвел ракӀалде щвезабула абун абуни аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ва жив гӀоданила. Эбелалъул хабаде, инсул хабаде зиярат гьабуни абун чан чиясул бадиса магӀу бачӀараб? Эле гьедин суялъун руго нилъер ракӀал. Гьедин хъачӀлъун руго нилъер ракӀал. Хадусеб гӀаламат иман загӀиплъиялъе гьеб ккола Аллагьасе гьабулеб гӀибадат-тӀагӀаталъулъ кӀвахӀаллъи бакки. КӀвахӀаллъи бакки. Доб Рамазан моцӀалъ нилъелъ абизе бегьула, иман букӀана бищун тӀасираб уровеналда, бищун тӀасираб даражаялда. ЖамагӀат как гьоркьоб биччаларого, таравихӀ гьоркьоб биччаларого, лишний калам гьабуларого, къваригӀел кӀалде балагьуларого, гьагъадин рукӀана нилъ Рамазан моцӀалъ. ЛъугӀана Рамазан моцӀ. Щай нилъ гъодин рукӀарал Рамазан моцӀалъ? Щайгурелъул нилъер иман борхун букӀана, эхеде иман къувалъун букӀана. Гьанже Рамазан моцӀ лъугӀана, лъугӀун хадусала нилъер иманги гӀодобе ккана. Гьабго жо букӀунеб буго нилъер доб хӀежалдаги. Гьаб Рамазан моцӀ лъугӀун хадусала чанги чияс абизе бегьула, доб жамагӀатги, цинги доб какги нилъеца гъодин рукӀарал нилъ, гьанже цинги сордоги буго хали къокълъун, къоги буго халалъун, хӀалтӀиги гӀемерлъун бугинха абун. Гьанир руго чанги-чанги хӀежалда вукӀарав хӀажичи. Гьадаб хӀежалда вугеб заманалъ цогӀаги букӀунищ гьанив ватӀаналда вугедасан свакараб гурого къо цогӀаги чиясул, цогӀаги къоялъ? БукӀунаро гьеб. ГьедигӀанги дора сваканги рукӀун, татухунги рукӀуна. Амма нилъ, диналъул вацал, нужеда лъала. Маршруткалъухъ гӀарац кьунги, маршрутка щвечӀони такси ккунги, доба гостиницалъа нилъ унаан гъуре хӀарамалде как базе, рогьалил какде. Щай гъоб, щайгурелъул доб хӀарамалъул ракьалда дун аниве хадув я щвела, я щоларо, гьаниб гьабураб гӀибадат-гӀамал 100000 нуха цӀикӀкӀинабула абун гьагъадинал пикрабаз нилъецаго нилъедаго яхӀ гъезабун, нилъер иман бачӀуна эхеде борхун. Гьединго букӀуна гъоб Рамазаналъги, гьаб Рамазан моцӀ тӀокӀалъ букӀунаро, лъагӀел жаниб цо нухалъ гурого, дица яхӀ бахъун тела абун гьагъадин нилъего къуватал кьун, яхӀал кьун, нилъер иман эхеде борхун бачӀуна. ЛъугӀула хӀажги, лъугӀула Рамазанги, лъугӀула хутӀарабги, нилъ расслабиться гьарула, гьарураб мехалъ иманги гӀодобе ккола. Гьеле гьеб буго гьелъул хӀикмат, диналъул вацал. Гьанже пикру гьабе. Ва доба хӀежни буго, доб Рамазанги буго, диналъул вацал. Жакъадги рес гьечӀищ дур гьаб гӀумрулул ахирисеб къо букӀине? БукӀунареб батила абураб хьулаз ругоха нилъ гьадин, гӀодоричан чӀун. Элъ, диналъул вацал, Рамазаналдаса хадуб гьаб хӀал нилъер лъугьин нужеда лъай, гьеб буго иман загӀиплъиялъул гӀаламат. Яги Рамазаналъулго бицинчӀого букӀуна чанги-чанги чиясул. Цо-цо мехалъ кутакалда тӀачӀун вирдал гьарулев вукӀуна. Каки чурун гурого вирд гьабизегӀаги гьабуларо. Рес букӀун тун какил чӀужуялда гурони гьабизеги гьабуларо. Какда цере нахъе рарила ратибатал. КӀиго бихьизабун батани базе, ункъо бала. Гьаб жеги хирияб бугин абун. БукӀуна заман фарз гурелъул абун, цо-цо мехалъ вирдго хутӀулеб. БатӀа каки чуричӀониги бегьула вирд гьабизе абун, Аллагь рехсей гъодин гьабулев. БукӀуна чанги мехалъ, цебе нахъ балеб ратибат суннат бугелъул, тӀадаб жо гурелъул, батӀаго бачӀого танани къварилъи букӀинаре батила абун. Гъолев нилъер иман эхеде борхараб заманги, иман гӀодобе ккараб заманги. Гьебги буго гӀаламат, диналъул вацал, иман загӀиплъараб мехалъе. Ва ахирисебги, гьеб иман загӀиплъиялъул гӀаламатасан ккола, диналъул вацал, сабру гьечӀолъи. Аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ал-иману ас-сабру вас-самахӀату». Иман кколила сабруги самахӀатги. СамахӀат ккола бигьаявлъун вукӀин. Цо гӀадамаз жинда хӀал рекъезабизе кколарев. ГӀадамазда вихьизеги вокьулев, дандчӀвазеги вокьулев, цадахъ сапаралъ ккезеги вокьулев, мадугьалихъ вукӀинеги вокьулев. Гьеб жо, гьеб кколила гьеб иман. الإيمان الصبر والسماحة. Иман кколила сабруги, бигьалъиги, бигьаялъун вукӀинги чи. Ва гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда жиб бицараб Жабир асхӀабас: «أن الصبر نصف الإيمان». Сабур бугила иманалъул бащалъи. Хириял диналъул вацал, сабруялъул, «رمضان شهر الصبر», сабруялъул моцӀ абун жинда цӀар лъун бугеб Рамазан моцӀ ун хадусала бегьуларищ? Доб салафу-салихӀуназ гьабулеб букӀараб анлъго моцӀалъниги нилъехъа гьеб бажаруларо. Цо моцӀагиха, кӀиго моцӀ, лъабго моцӀагищ бегьулареб сабру гьабизе, жамагӀаталда аскӀоги, какдахъе абулеб жамагӀаталда аскӀоги, хутӀа-хутӀаралда аскӀоги. Нилъее хӀарамлъи нилъехъа лъугьуна щай сабру гьабизе кӀунгутӀиялъ хӀарамлъиялда аскӀо? ГӀибадат-тӀагӀаталъе нилъ кӀухӀаллъула щай нилъер сабру гӀунгутӀиялъ гӀибадат-тӀагӀат гьабун лъугӀизегӀан? Гьелеха аварагас абулеб буго, сабру, иман гьеб сабру бугила. Яги иманалъ бащдаб иманго кколила сабрула абун. Диналъул вацал, нахъеги цоги нухалъ абунегиха, гьаб цебехунисеб рузманалдаги вагӀза гьалдаго почти релълъараб букӀана, цо дагьаб батӀайиса. Жакъадги гьабго вагӀза, гьалдаго гъобго вагӀза гьабизе тӀаманаха, гьале гьаб гӀадамазул жамагӀаталъул цохӀо нилъер гуро гъоб, киса-кибго, дандчӀванщинал имамазул бугеб унти, гӀузру буго гьеб. Гьале гьаб носоца къотӀараб гӀадин тӀагӀун анила жамагӀат Рамазан сахадул. Дол нилъер кӀалал къабуллъиялъул гӀаламатасан цо гӀаламат, гьебги цӀунизе. Гьанже цӀунизеги цӀунун хадуб, дир Рамазаналъул кӀалал къабуллъичӀодай абураб хьул гӀаги лъезеха, хьул гӀаги лъезе, ракӀчӀени нилъер кисаги букӀунеб хьул гӀаги лъезе. Къабуллъулел гӀаламатазда дун хьвадулев вугинха БетӀергьан абураб чиясулъ пикруги букӀине гьелъ гьабураб кӀалъай буго. Аллагьас тавфикъ кьеги, диналъул вацал, гьарулда гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.